Dua ga na history lesson lekaleka. Na gauna ni Dark Ages, during the Dark Ages, ni sa mai ratou sa oti na imatai ni drau ni yabaki, karua ni drau ni yabaki ni soqosoqo lotu taumada, the early church, the Christian church began to grow, and then 400, 500 AD, 600 AD, sa tekivu me veisau na ivakarau ni sokalou. And over time, the word of God began to be replaced by the sacraments. And so during the Dark Ages, center stage in worship was the sacraments. And that is why in many, in Catholic churches and in some other churches, the table is usually center. Baleta na cava? Central tiko na sacrament in those churches. When the Reformation happened, e nakiti na kena biu na itutu ni vunau i lomadonu me kauta lesu tale mai na centrality ni vosa ni Kalou ki na isoqosoqo lotu, ena loma ni lotu vaKarisito. And so, baleta beka ni sega ni noda valenilotu, ia, ni da tara valenilotu se ni da set up taki vanua ni lotu, donu me dau tiko e lomadonu na cava? Na itutu ni vunau. We believe in the centrality of the word of God, not the sacraments. Ena lotu Katolika, the sacraments are a means of grace. Kena ibalebale, me vaka na communion. Once you pray for the bread and the wine, they become, it's believed in the Catholic Church, it becomes the actual body and blood of Jesus. So na gauna vakayagataka kina, e solia e dua na tick mai lomalagi. Na ono se vitu na sacrament tabu ni lotu Katolika. That ni gauna e masulaki iko kina na turaga bete, e solia, e infuse taka e dua na the grace, means of grace. But we don't believe in that. And so we believe in, ni da vakayagataka na communion, bread and the wine, ra ivakatakarakara, there is no magic in that. Bread and the wine, as an example. Ia, ya ga vakalekaleka au nanuma meu vakaraitaka rawa ena mataka nikua. Noda itukutuku nikua, na masu rerevaki. Au na sega ni vunau. Au na cakava tiko vakavuli in the next 20, 25 minutes or so. So it will be a Bible study seminar with our study today. Na masu rerevaki, a dangerous prayer. Bera ni da dolava na vosa ni Kalou, au na sureti keda me na dua na noda masu. Neimami Kalou, nomuni tuvatuva ko ni kauti keimami kina mai ke nikua. Keimami sa mai sokalou tiko na nomuni vale. Sa nomuni lewa ena neimami bula, sa nomuni lewa ena neimami gauna nikua. Keimami sureta na nomuni Yalo Tabu Turaga, ni ko ni na vakararamataka na nomuni vosa, ni ko ni na veisobuti, ko ni na solia tale ga na vakasama e makare, rawa ni keimami kila kina na lomamuni ena vukui keimami mai na nomuni vosa, Jisu neimami iVakabula. Emeni. Au tubu cake mai ena noqu koro. I grew up in my village. Name of my village is Nagado. It's about 15, 20 minutes from Nadi Airport, going towards the mountains. As soon as you come out of Nadi Airport, you see the mountains, you head, take one road, you'll most likely end up in my village. So I grew up in the mountains, in my village, and my village is on a plateau. Which means every road going to my village, you have to climb. And also because it's on a hill, we look down on the Nadi plain, we look down on the Nadi Bay, we see every plane that lands and every plane that takes off at Nadi Airport. But from my village, by the way, those are the houses of my cousins, my uncles. I see that every morning when I wake up. Those are the Sleeping Giant, mountains of the Sleeping Giant. If you tilt your head this way, you will see the nose, the lips of, they said this is a sleeping giant. So that's why it's called the Mountains of the Sleeping Giant, Garden of the Sleeping Giant. It's because of that rock formation. Io, au yadra mai na veimataka, au raica tiko ya na veisiga. Ia mai na noqu koro, we are able to see, look out far into the distance, mai na Nadi na airport, wasawasa, rai sara yani mai na yatu Mamanuca, right into the distance. Na gauna e dromu kina na matanisiga, mami raica vinaka sara tu ga ni lai dromu sobu. Ena, ni dau kena ki vaqo ni drewa malolo. Ni dromu sobu e wai. Mai noqu koro, sa qai tiko na, e so era dau kaba cake e kea, me ra laki rai mai kina, me ra raica sobu the whole of the Nadi Plain right up to Momi and to Vuda and to Lautoka as well. So that's another view, that's a higher view from my village. From a different angle, looking towards the same Nadi Airport, Nadi Plain, is this one. That's one of the cowboys in the village. Part-time cowboys. So that's from a different angle, looking down towards the Nadi Bay. Io, veisiga keimami raica tiko, noqu tubu cake tiko mai, noqu raica tiko na kena dau ro na waqavuka, vuka na waqavuka. Sa dau nakita tiko, dau tatadrataka tiko, dua na siga au na vinakata meu na vodo na waqavuka. One day I want to ride in the aeroplane. My uncles and aunties, some cousins, they came to Australia, came back. What is it like to ride in the aeroplane? Oh, it's very nice, nice plane food. Many of us in the village, baleta ni keimami raica tiko na waqavuka ena veisiga, keimami sa dau gadreva me keimami vodo na waqavuka. I never got the opportunity until I was 19 or 20. Riding in the, catching a flight from Lakeba to Nausori. Okay? Okay, it was a flight. I was hoping to catch my first flight in a big plane, but started with a small flight, small Cessna plane from Lakeba to Nausori. Na gauna sa tubu kina na airport mai Lakeba ni baleta ni co, so na vanua via soso toka. Ni cici na waqavuka e almost got bogged down in the mud. But it managed to take off. And I looked down and I thought, okay, this is my very first flight. Raica na veiyanuyanu e so, takoso mai na waqavuka me yaco i Luvuluvu mai Nausori. 1994, January, sa qai matai ni gauna meu vodo kina na waqavuka levu. Meu vodo mai Nadi, meu lako mai Brisbane. So you can imagine the thrill. Ni sa tubu mai Maliwalala, me sa tubu sara i cake. And over the clouds. The exhilaration of seeing Fiji down the mountains and then over the clouds, tubu tu mai na loma ni vica na rua tolu na aua, me yacova ni sa ro mai Brisbane. Sega ni guilecava na matai ni gauna au vodoka kina na waqavuka levu oya. Tatadrataka tiko ga noqu tubu cake tiko mai, ia niu sa vodo, au sa raica na, niu sa tu i loma ni maliwalala, au raica na veika kece sa tu e rukuqu. Duatani na experience oya. Me vaka eda kila. Ia, na rai vata oya au gadreva me rawa ni da loma ni rua tolu na miniti me da raica vakaleleka na ituvaki ni lotu vei keda ena vuravura oqo vata kei Australia, vata kei kedatou e Brisbane. E ituvaki ni lotu vaKarisito, wili kina na lotu ni Kavitu. We'll take a bird's eye view of Christianity, of religion in the church in Australia and in the world and in Australia and especially in Queensland and Brisbane. So this is the world's population. Taking a bird's eye view. World's population, ena yabaki qo na population i vuravura sa vica? Dua kila? I was surprised. It's now 8 billion. It's now 8 billion. The last I knew was 7 billion just few years ago. But it's now 8 billion. Look at Christianity. Of percentage of the world population, 31.2% are Christians, or 2.3 billion, and then 1.8 billion Muslims, and then unaffiliated, and then Hindus, and the rest. At one time, Christianity had a much bigger number. Ia sa tosotoso sobu tiko na percentage ni lotu vaKarisito. Kauta mai Australia. Australia population, 26.3 million. Okay, but Christian population in Australia is 11 million. At one time, just only a few years ago, it was 61%, oti ya mai 56%, qo sa 43.9%. In other words, it's decreasing, it's dropping. Seventh-day Adventist membership, of that 11 million, say, of the 26 million, we number 63,000, Australia alone. What's the percentage of that? 0.24%. 0.24%. After 100 years of the church in Australia, we now number, 150 years, we now make up 0.24% of Australia's population. Queensland, 5.3 million. Christian population in Queensland, 2.3 million. In the South Queensland Conference alone, there are 12,000 adherents to Adventism, say 0.23%. That's South Queensland. And then you have the Greater Brisbane area. You have 2.5 million people. Altogether in Australia, I couldn't get the number of Fijians here in Greater Brisbane, but all Fijians in Australia, about 60,000, maybe more because of the NEC and other programs. But Fijian Seventh-day Adventists in Australia, some of you may have a figure that's an updated figure. My guess is 1,000, is around 1,000. It may be more, it may be less, but about 1,000. I am being generous in that. I'm including those who have the Adventist churches in Fijians in other towns in Mount Isa, in Darwin, Townsville, et cetera. So around 1%. 1% of what? Eh? So that's the bird's eye view. Ni ituvaki ni lotu vaKarisito, ni lotu ni Kavitu, e vuravura, e Australia. Vuravura taucoko, we have about 21, 22 million Seventh-day Adventists out of a population of 8 billion. That's 0.00 something percent. So very minuscule figure. Ia na ituvaki ni lotu e ke. Caka e vica na survey, laurai kina ni, okay, we are doing some things well, we are failing in some things, we need to work on some things. Ia. Taro, a cava meda cakava? What do we do ena vuku ni kisi vaka oqo? Kena diagram beka oqo, mai na Bureau of Statistics, Australian Bureau of Stats, lotu vaKarisito, toso sobu tiko, veilotulotu tale eso, e cava? Raica e tubu tiko. E tubu raica oqo, no religion. No religion. Christianity is on the decline. Those who declare that they are not affiliated with any church, any religion, is on the increase. And then other religions, Islam and Hinduism and Buddhism and other religions, also on the increase, though much lower than those who are declaring, "I don't believe in God," or "I'm not part of any religion, a religious group, or any church." Ia, na ituvaki ni lotu e Australia. Ko da sa mai lewena tiko qo, se da lotu ni Kavitu, se da lotu Wesele, se da lotu Pentecostal, se lotu cava, qo na ituvaki ni yaloyalo ni lotu vaKarisito e Australia. Io, na taro via taroga, ni bera ni da dolava na noda iVola Tabu, na taro, na rai ni raica tiko na itaba ya, nona taura tiko o Jisu na vuravura qai raica tiko. Da vinakata me da raica se raica vakacava o Jisu, se cava na rai nei Jisu me baleti vuravura. Me baleta na iyaloyalo koya tou sa raica oti ya. Na cava na rai nei Jisu me baleti kedatou. Me baleti keda me tiko nikua, me baleta na noda sa mai tiko e Australia. Na cava na rai nei Jisu? Na udaria me da raica na noda iVola Tabu ena Maciu wase 9, tikina e 35 ki na 38. Maciu wase 9, tikina e 35 ki na 38. Nomu iVola Tabu, Matthew chapter 9, verses 35 to 38. Sa na kerei kemuni na, kemudou, kemuni na goneyalewa, cauravou kei na goneyalewa, ke rawa ni o ni wilika mai na tikina vaviti. Na vaviti. Rua, tolu. A sa lako voli ko Jisu ena veikoro kece ga kei na veikoro lalai, ka vakatakuvuli ena nodra veivale ni lotu, ka vakayagataka na itukutuku vinaka ni matanitu, ka vakabula kece ga na mate kei na malumalumu kece ga. Ia ni sa raici ira na lewe vuqa ko koya, sa lomani ira, ni ra sa malumalumu ka biu wale tu, me vaka na sipi sa sega na nodra ivakatawa. Sa qai kaya vei ira na nona tisaipeli, e dina sa vakalewe na yabaki, a ra sa lewe lailai ga na ivakatawa ni were. O koya mo dou qai masuti koya na itaukei ni were, me tala yani eso na ivakatawa ni were ki na nona were. Na nodatou ulutaga tiko nikua, e dua na masu rerevaki, a dangerous prayer. And that is based on this verse, this passage we are reading today. John chapter 9, Matthew chapter 9, verses 35 to 38. Jesus went into all the towns and villages, teaching in their synagogue, qo mai Kalili. Nona sa tekivu veiqaravi o Jisu, by the way, na tikina qo, Maciu wase 9 tikina e 35 ki na 38, e summarize-taka na Maciu wase 4, wase 5, ki na Maciu wase 9. Io, na raica nomu iVola Tabu, dolava tiko nomu iVola Tabu, raica na wase 4 tikina e 23. Raica na wase 4 tikina e 23. Dua liga totolo rawa ni wilika mai. Okay, via tautauvata ga kei na wase 9 tikina e 35. Okay, na se qai tekivu, qo sa yaco, taura mai vica na gauna, sa mai yaco na vanua sa nanuma kina o koya me sa na vakatalai iratou se lesi iratou na nona tisaipeli me ratou sa ia na veiqaravi. So Jesus traveled through all the towns and villages around Galilee. Ena tikina o Kalili, vaka oqo. Isireli, Palesitaina oqo, Kalili e tiko cake oya, na drano mai Kalili oqo, ena veikorokoro, e yasa ni drano levu o Kalili. Veiqaravi tiko kina o Jisu, koya oqo. Sa tekivu me ia na veiqaravi. Na cava so e cakava o koya? Tolu na ka e tiko ena tikina qori, tikina e 35. What are the three things that he did for his ministry? Na cava? Vunautaka na itukutuku ni matanitu ni Kalou, cava tale? Veivakabulai, cava tale? Cava? Vakavuvuli. Okay? He went and he teaching in the synagogues, preaching the good news about the kingdom and healing the sick. Teaching, preaching and healing. Na tolu na dimension ni veiqaravi ni ka tikitiki ni mission statement ni lotu ni Kavitu. Worldwide. We minister through preaching, through teaching, and through healing. Io. Raica na tikina qo. Tikina e 36, na tikina e 35. Tikina e 36. Ni sa cava? Ni sa raici ira na lewe vuqa sa lomani ira sara. When he saw the crowds, he felt compassion for them. When he saw the crowds. What crowds? The crowds that were following him, the crowds that came to listen to him. He had compassion for them. Cava e duidui, veisiga, ira na tisaipeli, o ira na iliuliu ni veilotu, ni ira na iliuliu ni lotu vaka Jiu na gauna ya, Judaism. They saw the same crowds. They saw the same people. Ia e dua tani rai e rai kina o Jisu. Na rai vaka Jisu, da rawa ni tukuna beka, se na rai vakalou, nona raici ira na lewe vuqa, ni raici ira na lewe vuqa, cava e lako mai lomana? Loloma. Sega wale ga ni na loloma, dua na vosa e vakayagataki kea, he felt compassion for them. Compassion is another dimension, a deeper dimension of this word we sa lai wili tale tu me cliche, love. E? Tukuni vaqo, "Oh, I love you. God loves us." Na vosa na love, sa vakamamadataki tu nikua. Compassion goes a little bit deeper. Ni sa raici ira na lewe vuqa, sa lomani ira. Kevaka me bula tiko nikua o Jisu, ke rawa ni kainaki vaqo. Ni sa raici ira na lewe vuqa, sa cava? Ena rai vaka Karisito. Kevaka me da dara na matailoilo nei Karisito mai na gauna ya, me da dara nikua, ni da sa raici ira na lewe vuqa, sa cava? Cava e kena tikina ya? Sa lomani ira. Ni sa raici ira na lewe vuqa, sa cava? Sa lomani ira. Ni sa raici ira na lewe vuqa, sa cava? When he saw the crowds, he felt compassion on them. He felt compassion for them. Na taro oqo. A cava na vuna e lomani ira kina? Cava na vuna e lomani ira kina? Ni sa raici ira na lewe vuqa, sa lomani ira. Ia, ena gauna ya, 2000 na yabaki sa oti. Ke a tiko nikua o Jisu i Brisbane. Ke a tiko nikua i Caboolture. Ke a tiko i na city mai Brisbane. How would scripture have been written to describe how Jesus felt when he sees the crowd? But Jesus is not here today. Who is here? O cei? O au vata kei iko, daru tiko nikua, daru matataki Karisito. Daru matataki Karisito. Kena ibalebale, kevaka daru, if we are really Christians, if we are really disciples of Jesus, we will also be wearing the same glasses, spectacles that Jesus wore during this time. How did he, when he saw the people, how did he feel? He felt compassion for them. Vacava vei kedaru nikua, when we see the crowds that we see every day? On the way to work, when we go to the mall, when we come to church, na cava e lako mai noda vakasama, na cava e lako mai na lomada ni da raica na veilomani ira na lewe vuqa era tu wavokiti keda. Ia, ni sa raici ira na lewe vuqa, sa cava? Sa lomani ira. Na cava na vuna? Kena tikina oya. Rawa ni dua e wilika mai, kerekere, rua, tolu. Era sa cava? Era sa Malumalumu ka biu wale tu. Because they were distressed in one version, one translation, they were distressed. In another translation, they were confused. Malumalumu, vakaleqai, they were confused and dejected, se helpless. Era biu wale tu me vaka i cei? Me vaka na sipi e sega na kedra ivakatawa. He felt for them, baleta ni ra malumalumu. Qo era sega ni gone lalai, qo era qase, era tamata matua. E tukuna na iVolatabu ni raici ira o Jisu, e lomani ira, baleta ni ra malumalumu, era vakaleqai, era biu wale tu, helpless, biu wale tu, like sheep without a shepherd. Nanuma ga ni ra tu e kea o ira na iliuliu ni lotu, o ira na Farisi, o ira na Sadducees, o ira na iliuliu ni lotu vakaJiu, koya dodonu me qaravi ira. Ia baleta ni ra sa sega ni yalodina na nodra itavi o ira na vakailesilesi vakalotu ena gauna oya, kaya kina vaka oqori na iVolatabu, ni raici ira o Jisu, e lomani ira, baleta ni ra sega ni qaravi tu mai vei ira na nodra iliuliu, na nodra ivakatawa. Ia, cava sa qai kaya na tikina oya? Tikina e 37. A qai vosa o koya vei iratou na nona tisaipeli. Ni sa raici ira o koya, lako mai lomana na nona loloma. Kaya na tikina e 37. The harvest is abundant, but the workers are few. Sa levu dina tu na ka me tamusuki. Sa vakalewe na yabaki. Ia era sa lewe lailai ga na tamata cakacaka me ra kauta mai. Au wilika tiko na ivakadewa ni Vola Tabu vou. Levu na yabaki, levu na ka me tamusuki, ia era sa lewe lailai ga na tamata cakacaka me ra kauta mai. Raica na nona switch taka o Jisu na imagery mai na sipi, sa laki tekivu o koya me vakayagataka na imagery ni were, ni sila. Tatamusuki. Sega ni dau tamusuki na sipi se na lami. Tatamusuki. Okay? Nona vakamacala, nona vola, nona kosipeli o Maciu, tukuna o koya, e raici ira o Jisu me vaka na sipi sega na kedra ivakatawa. Ia, qai quote-taki Jisu o koya, nona tukuna o koya, nona tukuna o Jisu vei iratou nona tisaipeli, qo sa qai matai ni gauna tale ga me commission-taki iratou kina nona tisaipeli, me ratou sa tekivu veiqaravi. Mai na wase 4 ki na wase 9, e se veiqaravi duadua tiko ga o koya, ratou sarasara tiko na tisaipeli. Veivakabulai, vunau, ratou vakamuri koya, ratou vakaraici koya tiko. Wase 9 sa qai tekivu me commission-taki iratou me ratou sa lako. Cava qai kaya o Jisu ena wase 9 tikina 38? Qo na masu rerevaki koya da kena tiko nikua. Koya tou na raica tiko nikua. Masu rerevaki. Cava na masu rerevaki? This is the dangerous prayer that we are looking at. Matthew chapter 9, verse 38. Pray to the Lord of the harvest. Okay, so the first thing is pray. When you see the crowds, how on earth can we reach 2.5 million people in Brisbane? How on earth can we reach the millions of people in Australia, in Queensland and Australia? How can we reach the eight? Sega ni rawa ni da ira na lewe ni vanua era tu wavokiti keda. E cava me da cakava? Masu. Masu. Kacivaki tiko na gauna ni kaulotu na soqoni vakarau vakayacori, kacivaki tale tu ga na masu. Masu, na bibi ni masu. Baleta qo itavi ni kai vua na Kalou me solia mai na kena kaukauwa. E kerea vua na Kalou me solia mai nona Yalo Tabu me rawa ni veivakayagataki. It is not our job. It is not our response. It's the Lord's job. It's His responsibility. But He gives us the privilege to participate in the Gospel Commission. And so it is a privilege to men, me vakayagataki keda na Yalo Tabu, ni da sota vata kei dua na noda itokani, ni da veitalanoa, se ni da, when we communicate through social media or through whatever means. It is a privilege, especially when we are doing it with the awareness that we are doing it for the Lord, that we are doing it for a greater cause, especially knowing that we will live for a greater cause, not for our own selfish ends. Masu rerevaki. The dangerous prayer is this: pray to the Lord of the harvest. That's not a dangerous prayer. The prayer is this. The dangerous prayer is this. Cava kaya na Koriniti kina oya? To send out workers into the harvest. Talai ira yani na tamata cakacaka me ra laki ia na tatamusuki. It seems like a very mild prayer. A cava ke rerevaki tu kina na masu vaka oya? Sega ni dua na kena rerevaki, sega ni dua na kena, nothing different much about it. Qo na ka e rerevaki kina. Na vosa e vakayagataki tiko ena tikina e 38, na vosa na talai ira yani, e vakayagataki tiko, e vakadewataki tiko mai na vosa vaKiriki na ekbalo. Ekbalo, ke o raica na dictionary, ke o raica na interlinear Greek dictionary, qo na kena ibalebale. Cava kena ibalebale? To cast out, to eject, to throw out. Vakaviritaka vakacava? Vakatalai ira yani, biligi ira yani, cava tale? A? Viritaki ira yani, cava tale? Kolotaki ira yani. A? In other words, it used a very strong term. E malumu wale tu ga na kena tukuni, kerea vua na Kalou mo me talai ira yani. Sounds very roro malumu. Ena vosa koya e vakayagataki, ekbalo. Kerea vua na Turaga me cava? Mo cemuraki ira yani. Cemuraki ira yani. Dua na vakasama levu ya, dua na itukutuku levu. Sa dua na ka levu. Baleta noda kacivi, eda kacivi, sega ni da kacivi meda mai tiko wale ga e valenilotu, meda mai enjoy-taka tiko na sokalou, na veisiga tabu, vakasigalevu, fellowship, we go home and look forward to another Sabbath of fellowship. We are called for the harvest. Eda kacivi ena vuku ni tatamusuki. And it is a privilege to be part of it. Ya na vuna kaya kina o Jisu, qo e vosa tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli. And he is saying it to, I want to believe that I'm looking at a congregation of disciples here. Men, women, young men, young women, a congregation of disciples. And so Jesus is saying to the disciples, to us, pray to the Lord of the harvest. After this, I will give time for us to pray, to actually put into practice this prayer. Pray to the Lord of the harvest to, cava? Send out workers, send out workers into the harvest. Me talai ira yani na dau tatamusuki, me ra lai ia na tatamusuki. O cei me tamusuki? Na cava me tamusuki? Na yalo. Na yalo. Na yalo sa matua, na yalo sa dreu, na yalo sa tu vakarau me tamusuki. Ia, na levu ni tamata tabu yani era tu qo i Queensland e vica? Vica da raica tiko ya? E 5 na milioni, Queensland. And Brisbane alone, 2.5 million. So that's a lot of harvest. That's a lot of harvest. Number of Christians, maybe 100,000, 200, being generous with that figure. Ia, na vakasama au kaya tiko, na matua ni cava? Na matua ni were. There are a lot of people today that are searching for meaning in life. There are a lot of people, levu era sotava tu levu na leqa, era gadreva tu na veivuke ni Turaga. And they are looking, where do I look? So because they don't have friends who are witnessing to them, sharing with them, and because they have Adventist friends who may be shy to share with them, they look elsewhere. They go to their horoscope, they take it to the alcohol, they take it to Sunday, Friday night rugby, they take it everywhere else except to the source of abundant life that you know and I know, but we ashamed to share. We are shy to share. Sa de o qai tu wasea e dua na ka qo, qai taroga tale mai so na taro, o qai sega ni sauma rawa. Sa da dau lai madua kina na wasea na itukutuku me baleti Jisu. Masu vua na Kalou, kerea vua na Kalou me veitalai yani, me veibiligi yani, me veicemuraki yani vei keda. Ni oti qo, me vaka sa kena ka oti, eda na masu. Au na solia na gauna meda masu lo. Da kerea vua na Turaga me vakaraitaka vei keda eso e rawa ni vagataka na Turaga ena isoqosoqo lotu qo me laki ia na tatamusuki. Ia, na tikina vakarerevaki qo. Ni da sa masu, au via suggest-taka tiko nikua. Rawa ni noda qaqa ni masu, Turaga, ni vakatala eso, ni biligi ira eso, ni cemuraki ira eso. Tiko beka loma ni valenilotu qo, tiko beka mai vei, me ra laki ia na tatamusuki. Na tikina e vakarerevaki qo. Turaga, kevaka e nomu qaqa ni masu, au sa vakatara mo ni tekivu vei au. Kevaka e uqeti iko na Yalo Tabu, rawa ni nomu qaqa ni masu ya, rawa ni tukuna tale ga vua na Turaga. Au sa vakatara Turaga mo ni tekivu vei au. Tekivu vei iko. Mo qarauna na masu oya. Sega ni masu rawarawa. It may upend your plans. It may revolutionize the way you chart your future. Tiko beka na nomu ituvatuva, e rawa ni vakatobucutaka na mataqali masu oya. Baleta na masu, the bold prayer which heaven blesses, which heaven wants to hear, bold prayer never fails to get an answer. Baleta na cava? Baleta e masu ni vakabauta. E masu ni, e sega ni masu sa kila rawa tiko na plan, na kena ilavo, na kena igaunisala, na kena resource. Na masu ni vakabauta, na masu where you take hold of God's hand and not let go until he blesses you. Me vaka i Jekope, na nona veimulumu vata kei na agilosi ena bogi ni siga oya. Kakua ni laivi au me yacova ni o sa cava? Ni o sa vakalougatataki au. Au veisureti vei keda nikua ena vuku ni masu oya. Ni oti qo, vakatalai ira yani, biligi ira yani. Masu vua na Turaga, kena ka tiko na tikina ya, pray to the Lord of the harvest to send out workers into the harvest. Talai ira yani na tamata cakacaka, biligi ira yani me ra laki ia na tatamusuki. E Brisbane qo, au vakacaca wilika tiko vei keda via le 50. Keda via le 50 na dadabe tiko qo. Rawa niu tukuna niu raica tiko e le 50 na tamata cakacaka dau tatamusuki. E rairai sa sivia beka ya, rairai 40 beka se 30 beka. Nanuma beka kemuni na marama, sega, neitou ta beka ga, so ira ga na turaga. Sega, sa tiko na nodra itavi na italatala lotu, se nodra itavi ga na italatala. Otioti ni tikina, bera ni da tinia ena italanoa vata qo e tiko ena Luke wase 10. Talanoa kilai levu, Luke wase 10. Luke wase 10, bera ni da tinia. Well known story, we will not read it. But just quickly looking at the same passage, Luke chapter 10, e record-taka o Luke, baleta ni o Luke a sega ni a dua vei iratou na tisaipeli, o koya qai vakasokumuni tukutuku ga, rogoca na italanoa qo, qai vola tale ga na italanoa vata oya. Io, dua na ka qai vakuria o Luke ena nona talanoataka na italanoa qo. Ena Ena tikina e 30 ki na 37, na italanoa ni kai Samaria dau loloma. Qo na vanua eda na dui ilovi keda kina. Mai tini kina na noda vuli ena sigalevu nikua. Na talanoa ni kai Samaria dau loloma. Da raica mada na italanoa ya. E lewe vica era vakaitavi ena italanoa ya? How many participants do you find in the Good Samaritan story? Okay, there's the expert in religious law. Sorry, there is a Jewish man traveling from Jerusalem to Jericho. Who's the next participant? The bandits, okay, the robbers who attacked him. Who else? There's the priest, so that's three. And then a temple assistant, se Levite, that's four. Who else? Samaritan, that's five. Who else? Innkeeper. Okay, so six participants. Six participants. All of those participants are included in the story for a purpose. Each one of us will be able to see ourselves in at least one of those participants. Let's look at those participants very briefly before we close. When we look at the story, a Jewish man traveling from Jerusalem to Jericho, attacked by bandits, they stripped him his clothes, beat him up, left him half dead beside the road. Okay, lako mai na bete, priest came along. Vei iratou kece na participant, vei iratou na vo ni participant, they looked at the wounded man in their own ways. For the expert in religious law, the wounded man was someone to discuss, a subject to discuss. For the bandits, to the bandits, the wounded man was someone to use and exploit. To the religious man, na Livai, the wounded man was a problem to be avoided. Ni raica vaqo na tamata sa mavoa tu, cava cakava o koya? Bibi caka vei au noqu itavi valenilotu, lai sasamaki valenilotu. Toso sara. To the innkeeper, the wounded man was a customer. Okay, as long as you pay, I'll take him. So the Samaritan man said, "I'll pay for him. I'll pay until, just keep the record of whatever is used, and I will come and pay it all." So he saw the wounded man as a customer. But the Samaritan, how did he see the wounded man? He was a human being worth cared for and loved. E nakita o Jisu na nona vakacuruma na kai Samaria, baleta na kai Samaria era dau laurai vakatani, era dau beci mai vei ira na Jiu. Qai kauta mai o Jisu na ka e beci qai cava? Qai laveta cake me vakaraitaka o koya ni koya sara ga e dodonu me ra loloma, era qai sega ni loloma, koya sara ga e dau beci tu qai cava? Qai muria na ivunau, koya qai he became the neighbor. E tikitiki ni nona sauma o Jisu na taro ya, "Who is my neighbor?" Ia vua na kai Samaria, kai Samaria era sega ni vakabauti Jisu. Ia vei Jisu, the wounded man was who? In fact, all of them were who? All of them and all of us today were worth dying for. Lako mai o Jisu mai mate ena vukumudou na goneyalewa. E mai mate ena vukumudou na cauravou. Ena mai mate ena vukumudou, mai mate o Jisu ena vukumudou na turaga. He came to die for you, women. For you, men. For each one of us. We were worth dying for. E biuti lomalagi mai kina o Jisu with the risk of never going back to heaven. Me mai mate ena vukuda. Vakacava vei kedaru? Ni sa mai vakabulai kedaru o Jisu, au sa vakavinavinakataka na bula levu sa solia vei au o Jisu. Na cava na noqu gaunisala ni noqu vakavinavinakataka na bula e mai vakabulai au kina. Pray the Lord of the harvest to send out workers. Au sureti iko nikua, au na solia vica na sekodi me daru dui masu kina. Au sureti iko, I'm inviting you to pray the Lord of the harvest to send out workers. Lord, identify someone who you can use to be a witness. And I also give you permission to start with me. Rawa ni o masu vaka oya, if you are not ready to pray that prayer, then pray for strength and courage to be able to say that, to volunteer in that way soon rather than later. Au sureti keda meda na masu lo, vica na sekodi, meda na masulaka kina, meda masutaka kina, meda masu kina na qaqa ni masu oqo. Neimami Kalou, ko ni sa rogoca na dui qaqa ni masu keimami cavuta na siga levu nikua. Ko ni kila vakavinaka sara tu ga, Turaga, na dui loma i keimami. Ko ni kila vakavinaka tale tu ga, Turaga, na veika eso e vakalatilati tu. You know very well, Lord, the things that hinder us from praying this prayer. Au masu na siga levu nikua, Turaga, nomuni Yalo Tabu ni na uqeti keimami yadudua. Rawa ni keimami masuti kemuni. Tiko eso ko ni sa digitaki ira, keimami kila tale ga, Turaga, siga levu nikua ni ko ni sa digitaki keimami kece. Ni ko ni mai mate ke, ni ko ni mai mate na vuku i keimami kece. Ni sa neimami na kalougata oya, neimami Kalou, sa neimami tale ga na kalougata me keimami partner vata kei kemuni ena cakacaka levu ni veivakabulai. Ko ni sa kaciva na yalo yadudua e tu na kemuni serau na siga levu nikua, Turaga. Turaga, na marama, cauravou, goneyalewa, era na isolisoli, na veimatavuvale yadudua. Ra dabe na siga levu nikua, ko ni sa kacivi ira mai me ra kila, me ra mai rogoca na kemuni itukutuku. Era sa digidigi na dua na gauna sa oti, era sa papitaiso, era sa muri kemuni tiko mai. Nikua, Turaga, keimami gadreva me keimami cabora tale kina na neimami bula. Me dua tale na ikalawa cake tale na neimami sorovaka na neimami bula vei kemuni, ena neimami muri kemuni. Ni keimami sa gadreva me keimami nomuni tisaipeli yalodina. Masu, Turaga, ni veika eso e dau vakalatilati tu, veika eso e se dreti keimami, vakabibitaki keimami tiko, ni cavuraka laivi ena siga levu nikua. Ni solia vei keimami, Turaga, na yalo qaqa, na yalo ni vakabauti kemuni. Help us, Lord, grant us a spirit of trusting totally in you. Not half trusting in you. Not trusting a little, not delaying a little bit until next month, until end of the year, until next year. Then we will totally give ourselves to you. Ni vukei keimami, Turaga, na siga levu nikua, me keimami cabora na neimami bula vei kemuni. Ke tiko e dua, neimami Kalou, noqu Kalou, ena loma ni valenilotu oqo na siga levu nikua, e se bera beka ni solia vakaoti nona bula vei kemuni. Masu, Turaga, ni ko ni na uqeti koya na nomuni Yalo Tabu. Rawa ni solia vakaoti na nona bula vei kemuni. Kevaka e tiko e dua e se bera beka ni papitaiso, sa dau gadreva tiko me papitaiso, me muri kemuni ena nona papitaiso. E lomalomarua tiko, se waraka tiko e dua na gauna vinaka cake. Masu, Turaga, nomuni Yalo Tabu ni ko ni na uqeti koya nikua me vakayacora na nona digidigi nikua. Kakua ni qai waraka na siga ni mataka. Ni keimami sega ni kila na veika eso e dau yaco tu ena veisiga kei na veikena veika ca. E tiko e dua turaga na siga levu nikua, sa luluqa na nona lako vata kei kemuni. Lotu, keimami lotu tiko beka, ia sa tekivu me keimami vakalutu lotu beka, tekivu me keimami vakalutu masu, vakalutu wili Vola Tabu, sa tekivu me luluqa. Keimami sa tekivu cakava tiko beka eso na ka e sega ni dodonu. Masu Turaga na siga levu nikua, nomuni Yalo Tabu ni koni na veitarai. I pray, Lord, that your Spirit will convict that soul, that man, that woman, that young man, young woman, whatever it may be, Lord, that he may be battling with, maybe an addict, maybe a habit that is holding him back, that is making him not want to commit totally to you. I pray, Lord, that your Spirit will work in his heart today, in her heart, that she will make a decision today to commit herself and himself totally to you. Keimami gadreva Turaga na nomuni Yalo Tabu mo ni veitarai na siga levu nikua, ni veivakatawani, ni veivakasinaiti. Me keimami suka eke na siga levu nikua, na nomuni siga nikua. Keimami sa lesu, keimami sa vakaukauwataki Turaga, keimami lesu, keimami vakila ni ko ni sa lako vata kei keimami, ka ko ni sa kacivi keimami ki na itavi bibi ko ni sa kacivi keimami kina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakauti mai nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni inaki vuni. Vinaka vakalevu nomuni veikacivi ki na neimami bula. Ni vukei keimami Turaga me keimami yalodina tiko kina, me yacova na siga vinaka ko ni lesu tale mai kina. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni.